tukansa asoro rero ria abatukia bange bagotebana omonto mutang'ani gakoruku kintu lakini intwe togoteba omonto mutang'ani gakorukwa monto gakoruku omonto kwama yakorukwa oyo renge omoibori oye igakorukwa ise ende tugatebana ise monto noye iso gakorukwa na iso monto ekerakobwate ise monto na kimbiore gose nyoko koragogombia okorukwa na ise monto nero omogusi omotang'ani otongetu senseye ekero barwete ari bagacha nebinto binde mbire tokonya kotebia abagambi baito ina twaikire engaki gete okonyore tubwata abantu boba bakoigwa kende basoa baigwe ndibe bebisa na kioroje chinyomba chinyinge gusioroje no bari bandikireti bono iga barosetie gworo barosetie orwaki bebisete ime ikiare baraboba mugusita arenge monto mwoba bono bwobo wagire ibinto byaserekire kwa muri omugusini omonto omoremu bande ngoigu muri bagotebana tuntori wakeru matitiri lakini egera matitiri akobwa koru moinari bagotama ekero twa sokoro ya itore koru onsongo nere ise mugusi iga igete gari Bungoma ase tokoroka ase kegusi gesero no erange na Mount Elgon ari no ise mugusi nangina mugusi okoroku kimanyi ose kemanyi nero riore mokoroka kemanyi mogosoro igarenge kemanyi mogonsongo bona abantu bagekerero bansire gotebana kemanyi mogosoro garenge kemanyi mogonsongo kimanyi nyakomogendi ekero baigete Mount Elgon egetunu kia Elgon igokare abange bandikireti nabo bakombwatesia kare kiare korokwa egetunu kia Masaba origereri chimapu chiri chia geography abasomi bari abatang'ani bitang'ani Mount Elgon ekorokwa Mount Masaba erieta riekeusi lakini abasomi bakagenda kugechenji bakaroka Mount Elgon omogusi agakira karara agakira kiri egetunu keria ntobwenete togende kechenji ugeri rokwerieta ria rikoro ku Mount Masaba bone kero sokoro yaita akwerete gari Masaba okoroku onsongo na haring'ina mugusi n'abamura bamwabo batatu oyore Motende Musoba na Muragori bugete gocha bakatokenyora renda abandi bagatigarira enchera abandi bakaenda busio omugusi akenyora gase tore usi na hende gento gioko kingiri neki omugusi asatorete atang'ani manganse ga sasuli ya monari no ere iga location yekare no ekorokweyo Kitutu Central gose Central Kitutu no omugusi atorete ndara kona tsanda ko irani mega asini aiga Bungoma na bera nyarekana neke mano mugusino wakingi because obasikori ria ababukusu ekere bago kwana erugeri abo ngumatiere gocherana neke gusi ando manya ababukusu abana barange gari Mount Elgon gari because ya no Bungoma igenjira yendenga nenda kenga mugusina na tigetegesa kugende gari kero mugusi akung'anya tari kung'anya na kero omonto na bari gotiga babiri batatu bacha bamerwa nonye mbogerekera achete gabwo omochumbe nare okorokwa Ochanda gari Siaya ngoigore Ochanda eri neriarari mbere no mugusi ose kogenda asa kunyadorera gochimata abogere na bokorana amarieta yago bagokwanaga tari akomachi Ochanda no mugusi kai amarieta ramange nonye ngusiga ndubwate nonye no Otieno omojumbe obete ga Kitutu Masaba naro ku Agostine momanyi Otieno mbaro amarieta twabogoreti gocha na intuntu atige tabandoro Nyamasari ne erieta ria gusi Nyamira se mwakajara mogi atindekire
bona intwe tobwate county ekoruku Nyamira eriete eria ekero tokoruku ari nari twatigete gocha tokabusura so ose kobwati kogenda koira na Maega reverse nabo goika Mount Elgon eyo yakarukire Mount Masaba naende torwane erieta riaito rikoruku identity oike kemenyereri giaito keirane tagonya koboa bono buna inu yani mokosemia abagusi baito ensengima ntonyore rinte nyirinde ntonyora amamurande aturwanira amarieta aria makurairane. Okay. Bono twarure gari twachire barure kuru Bungoma baturumbukire kuru getunu kia Masaba bachire bono bakamanga. Serangwa kibono baikira manga. Esabari nentambe naende tari bare kogenda rituko erimo kogenda koenda ekine emiaka gete bakogenda ekero amang'ana asarikire bamanya kogenda bagenda omogusii are kogenda amenye gose atora asa amo igo bosa igo oika are korigereria emote buna omosabaku noro no amete omote gete noro no amete omanyago korabeka enyomba yahe so na bakonya gocha bachite kurwari bagatirimboka bagaika bogere bakanyora neroro chi nkorombe chi chiroro chi korete sosera oborwire bwe chi nkoromba maete nkoromba abande mbale batamaete nkoromba ninki enkoromba mosquito esosera oborwire bwe sosera malaria bagaitu korwa bagata magocha bakaenda mpaka Kabianga ebinto bikanga bagatirimboka gocha eriete rirori Kabianga ndiromba kabono iga ekero bacharende chisegi chiaba bagasoa amangase emanga ekaba na nero ere secure nerero siribia chindwaki chiemanga ya estorega no babetega bakaanza gutuma abachindoti bakaanza kung'anya ng'ora naende bakaratara gochiabwe omogano oyi no motambe lakini osikorigereria igabo getutu chinyomba chionsi chia gusii nchiro nonye chia meriru aba basimbaro abagusero mbaro enchirende bogetutu tubwate chinyomba ibere ndobwate chinyomba chigwansa na mwa na aba kione abagusero ababulia amarieta ayunaro kwama yagochana mwabosire mwabogonko mwamanua mwogeto mwagichana so bogetutu igebarire nere korukwenda yenchoku ekiara chinyomba chia mwa echire 14 chinyomba chia aba echikare gose 27 chinyomba chire bogetutu anabo chigete 40 chinyomba yani clans chirega bogetutu so bogetutu no yarengo mucho mutangani ekeraba basi bang'anyite gochiari bagatiga basi bamwababo abakione bakang'anya bagatiga bakionega ababulia bonsi pi no barega bogetutu aba gusiye gentongera nasomire kemo barure Mount Elgon batire getunu kende njira yenda bagusiye bari kurigereria asa amang'ana ye bitunu nande ria kabere rindo bibwataniamo amang'ana ayo kobeka obokenyomba yani obonyomba na chikrana na bamwa yamwa menda banda bange bachakire kugetumekana abatari baita bangorwaiga nero boigo no chigurura ni orwera ni obasemi boigo tokumakwendera gochibose mbia mono abagusi na abakebare aende koerenda korusa babisa babo oika bare kogenda komenyese bitunwa asa imukererete igoro sibakorra korunza omobisa kagocha so omoiri kakorwa ari barori noyo itogo sori mobisa bono abange banchete komenya ase ekegoro gosese getunwa ine egente getang'ani ase ng'encho yechisegi naenderende ntwarenge bantu bechisegi mono abaremi twarenge bono goika twerende egento gia kabere nkeri na ntwang'anyete abagusimba ng'anyete bakang'anya korwa gochia naende bagatiga chimbusuro chiabo nchera ekero bagocha egento gia gatato egikwambori ribori ndirororo koiguna ki
omugusi goika chamo goika to chamo tubwaterane goika to begentekemo nabo korosie enyoyo ngori ore bone enyoyo ngori ore giteri egero begete ching'ende kwabeka chibando watogotigabu kwabeka enyanya kwa nabo kori egentekia kabisa lakini ebande eri erosiri ne ching'ende chiri chibekiramo still nabo korusie ebando chirusi osorusi ching'ende monto takoba montomo korukare onye no omubasi naro omugirango naro omugetutu naro kogoja gose no omosweta mbaro omonchari naro lakini rende eching'ende chibando nini no chibekamo omonchari gatigarete koba omonchari omogetutu atigarete koba omogetutu nomobasi abwenete koba omogetutu kenye tobwate chi community gose 42 notebia omogere nomogusi nomoikoyo babegenteke moigwane noe neruga ntokoigwana but ase omogusi nkeri naki egente riburi tobwate nirina intuna abana bwa omonto oyo omukuru kumogusi obwata abamura hawao minombarenga muri ono na omoko babamura batano intu tokari gose 10 lakini aboko nyoro yomo gakare omonto we chibese oyo ne omwana siasa oyo ne omopasta oyo ne omwaka we koro yo ikranstega lakini ekere yokire na botogo chamo lakini egekoreke nango geitaiga tingo itabu no omopasta ori akare goita gochibuino ese gento ndate koleta nkeri neki goika tusikane buna abamura agusa abana ba mugusi nainde etogotwara egento gekorokusa umuntu gwekenyandwaro na unity in diversity turabwateragabo mwanje morigeria muna kwanyare ko bagokoibwani gombe gete omogaka church nyakundi kurwa ase manka ase mwanya getinge heritage asabwate museum yana sana ase enseme ya manga kiragendete ko bagagotubekiranga ki enjera turabe muno mugusi ntoji chamo tobe tokwemanya yo after omotimo komoke yatrenda chiduka tokwera na ntagendere no moroberio bwekoro gitu wabokire wanjani wabokire wanjani Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi onye kubwatari iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso womogusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakera lituko womogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha merna nabari bechinguru
Erikwe manyabo na wata kuruchitane nye chiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Magega ya televishoni ya nsoko wikasero yao. Kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi. Onye kubwa tukuralia wokwenyulia ogukwa gose okubunchulia. Bono na bokonyori baga liyavene liyokuralia asegete senieke. Asoliguri liyake busani. Tolikere gose tuwakere simigwetere namba yaito yobunchulia. 0788 66 66 62. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Imani na IBC onye tiyari barusi ye tali insento to batato tebeti gochija ikonge. Tuwati kwegena nikiombe kia IEBC bosibo bochorio boke nenkwa na igatia ba kichikure nsemo bunge ya North Mogrango. 7 million Kenyans are now registered in SHA. Muraibuense urure nkwana ya bene asense bosibo mabwe bunge enene neriye Senate. ICWA yaiga over 9 days. On Wednesday naria chitaga sira. Yamati asabire gosirwa gwakana ebili ya nyagitari asomwanchu abo he bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganetia betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu. Tawe chanika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengi chao.
nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie ase gari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore. Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru arigo panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obwe. Asamange twakirisimi se namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichyobutindu. Nuganite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobonchoria ligurito nelyokokera nigoto kobera ekero kwagurire nigoto gutuka samagacho Atembo House lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Asamange twakirisimi ase namba 0700259909. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bichinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuliao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyorere spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sabyo okole talentambe gucha kuri yebyombo bunebe totarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi ine
abamenyi bagusimwe rigenetie edukene ya Superstores nigo tukorerio kwirwo connect guri ko mwaka sekende yose oragori yan Black Friday ebene bintu bistima chindagera ubuagachi igatie bende okuyirwoko nigo kurako kare tariki 25 cy'umutinyi yuko minomo cy'umwaka bw'iciri bubere n'emerongebere n'isano minyoka bwangu bwenyorere bitaratabulirwa biyere abaminto mbiamore oyonken oru omayene oru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani abaminto. Oru Superstores, karibu nyumbani. Enkayo mugaka sospita Nyang'wono mbeta yaichanire koryo kwa kumongina Paulina Mora Nyang'wono. Twaichanire koryo kwa kumongina Paulina Mora Nyang'wono no mwana omoriasi maugo na asibia ke muntu nyamambia nigale mutupati umwabo Abina Nyanumba Peris Boruchara ebisiba isoe Nyagosira Milka Nyonga na Nyagosira Aska Nyang'au nigaro muruyibu mugaka Nyagosira Sospita Nyang'wono nigale ngina Josaya Nyamweya Teresa Kirbo mugaka Agnes Nyaboke Njenga Thomas Nyamete Henry Nyarora Nyagosira Nora Charles Obondi Isaac Moriasi Nyagosira Jennifer Kalen Nyancha Maraini na Hailin Kwamboka nigale ngina Biara Joyce Nyamisa Josephine Kwamboka Nyagosira Sara Kwamboka Mogaka Phyllis Nyancha Manyakundi na Alice Kwamboka nigale mokamu muromo abo bose bali Nyang'au Nyagosira Francis Siguti Justa Songeti Nyagosira Jackson Nyarongi Nyagosira Mora Nyagetae Mose Nyagosira Bikoro Kamanda Wari Orina Umbeta Umariba Bitange Ongera Bitange Nyakundi Bitange Nyamisa Bitange Robert Bosire Magieto Bitange Orina Bitange Nabande Emirobelio yokumusabira na komoenia nigera koreke juma chitariki 24 cy'umutinyo y'ikominalimo umwaka w'ikirubere na 25 asekinyero kieramba bomwaga mo location Nyamira County asebonsi bakirwe n'obukendu bw'okumusiriyo yomwabo intwebuna Ensoko TV nigo twarure ngora ya bene Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi na confidence ebawe togina intuno bulia endo Nyarogondo emaiso mabaliri ekogenda gekuya uya yani barabune Simba Orogondo roliwe Simba no roje na hendekero bakogenda okora bekumbetega segoligereri babo Justice Bosire babo Machogu babo Tongi okora nambe amine timba bwate confidence abuna ababulia na tata yakoro kwa Justice Nyakundi mwinto bwonsongo nsongo musito likwe bakana Kongo Chuma still going mwinto Michira no yomo set akaboyo Gatumba noyo Liose noyo Kimonge noyo Ntindi akaboyo Kirwa akaboyo Bwokione abana abachokoro ba oibabe nakibono gore kubwetera ibinde byonse nakiyokora kwa bwatero bono tigandakora oibabe oyo no omwana omugusi wetera so mukungu kabiro kunyaboke ebinte bi noroje nebimuleka maiso ebimokoro ke television iga byatoletire mpaka studio rero tukari gukwana abantu batoroje nobo ngaini mosomerete na into mugusi agateba na koroje nyatukindabu negendo nibene semi negotamboki
bono esemi eyo igwete na kwambole na kikwamanyitae igona amanyite kiare nani bete semi koruse nyatukinda bu koruse chisokoro chiane aba magukoro chisokororia ase orogongo rwito rwa Gusii. So ekero okubori na omugusii ningo omugusii no ekero okubori gwae ningo nigo twigweti kwamanyire kwa igure na nateba mpaka kweberins ekweba gochiabu ekero gwatebire chinderi echo buna ni umubasie inche nkoigwa ntwikase okione twikosweta osweta ongoge bone ekero umanyete na inche no musweta ni nyumba yaino enyumba yaino neye sepra gosenchage aba basi bakoroka intuo basi onchage onye omokione gose omusweto yosweto ngoge ogosere tomo basi tagocha seito anyumache gose asibaganta kabuna togosibaiga tagocha seito gose okuna megesaku igo ekero kwemanyekani naye ningo aye omugusii ningo igeto kunamete gotebana omugusii ningo omugusii no omonto bwate chimbebe chiaye omugusii no omonto bwate chinsoni kimogo kwane Kiswahili na emepaka respect obwate do's and don'ts eyere emegiro na omugusii no omonto bwa magenderero amagendero naero togoroka obotenenku obonchoreri gose obokama no omugusii no omonto mong'aini ekagera agatebwa na omugusii negetinginye ekeng'aini keri oboundi kiagache embura kegocha gotwa kiatama gochio kiebise embura temotwera so igo omugusii koigure omugusii na erieta rinani omugusii tari iga korende ase ebigori ebi bia rero ntobwate emanga gete ntambe sana ekiara abantu abange mbachieti konibasemi korutu kindabu ekagera bakagenda kwagachia mbagenda konibesemi koruchi sogoro chiabo bono iga nabokonyora mbabwati gento bagote na babo ekiara onye isota nibete koruse seise gose ase sogoro yaye ingia gotebia omwana oye tamotebeti amotebeti gende skuru koko ende skuru gokoira na ingio gotebio omwana oyoro omochokoro iso omotebi some gesongo na lioro mong'aini takomanya na lioro omoriri bwabariri so omugusii no omonto omanyete ekegusii egente getang'ani goika okwana ekegusii toba muna monto onde naroche gari ochieta asegete akobori no mosongo na kiomanyete egesongo ekeruri eke agokwana mpaka abwete abasongo akabori gwa do you know your mother tongue no omanyete omonuo onyoko agateba no I don't know my mother tongue egasi nabo yamwererete igo naki orasongoreri igoti gocha seito gana na egesongo tobwete naende omanyete omonuo onyoko so omugusii omugusii nyaroreri rotambe ororeria ose korigereria egetabu kia Matayo ase bari bare abakristo wanse Matayo entang'ani wansa na oro narwo ororeria rwa Yesu oyo barogete Christ barogete Kristo oro narwo ororeri bono inche ekero ngoteba igo ngoteba na inche onya abayahudi babwatete chinderi chiabo na inche bono naroche na yaya ebinto ebi tokonya kobwatia abayahudi twabwatia abasongo na intungo tiga toragenda seito nkamanya konyora na omugusii na omonto omuya ekero are omugusii nimate nkong'ira ore history kwenda torabu ono ese omugusii gabo omugusii enjera yende okumumanya kwaye raisi gwantebiri ng'ana okumanya gwetera
engwana ya nga uyongo kwana ari kusementere ero ense ngo nyabuchinchire na ro ti video chinda bu konyoro no muntu gito musongo ganya konana giri kegusi na kioroje gesakwite kyomugusi go chibusi eno mu Chinese naro kobyotete yabagere otera makekegere kabisa ubwete mpaka bagere ekegusi gito go chibosio negento kirakonge kabisa ekegusi ngeri gokwa na ende bagoteba gari na omuntu obw'abantu igo okoba extinct yani igo gosira pi ekero omuntu bw'omweri omanyete omuntu oyu akure bono totarakurende na ende koja kobegeri tore omuntu bw'ekegusi togokwa omuntu bw'ekegusi noe ninu mogenderete gokegerera buna studio ito na togokwana iga abantu mbaro bakumeti ngendo kieki na ende mbaro bechegereti na abwotereriri abokwanire bia abu nabere igo ngonya konyora bare kegusi ka bachokoro baito onye bakubwata mbago kubonsi batabwate tikegusi so omuntu oito nore ndirende ebintu turasiri biro byo necingige kero chiri cyomugusi bano toiranga sobwenge andake ase tumanye omugusi oyo gocha sobwenge ngaki omugusi are mpinto kibi omugusi gocha sobwenge karatu bereseranga irindo mwanchu murili oligertinga inda nyare kumanya ngaki omugusi arenge ngaki omugusi agwenta koba omugusi ritangani no muntu mungaini ekero omugusi arwete gari Congo Forest ntoje togambe igore ya ise mugusi na kiare korokwa na handi toboli sokoro ngwe gunate abachi sokoro gose ikomi gochimaega ere mugusi sokoro chiaye ingo na kyo mugusi atongetwe na handi omuntu otongete mugusi gakorokwa engoro litangani gatongete omugakagete erieta riaye igakorokwa ise erieta ise erirwete so mugusi omutangani erieta ria baba magokoro rio mutangani gakoro kungina so ngina garenge liraika garenge omwana bwengoro lakini omugaka okoro kuise agatongwa bonegero batongwa esto omugano oyo obona omugare ise akaba ise muntu ngina akaba ngina muntu tokansa asororeriro ria abatuki abange bagotebana omuntu omutangani gakoroku kintu lakini intu etogoteba omuntu omutangani gakorokwa muntu gakoroku omuntu kwama yakorokwa oyo orenge omoibori oye igakorokwa ise ende togatebana ise muntu noye iso gakorokwa na ise muntu ekerakobwate ise muntu nakimbiore gosegero nyoko koragokogombia okorokwa na ise muntu nero omogusi omutangani otongetu senseye ekero barwete ari bagacha nebinto binde mbire tokonya kotebia abagambi baito ina twaikire engaki gete okonyore tubwata abantu boba bakoigukende baigwe ndibe bebisa na kioroje chinyomba chinyinge busioroje nohemba libandikireti bono iga barose tie urwaki bebisete ime ikiare baraboba mugusita arenge muntu mwoba bono bwobo wagire bintu byasarekire kwa muri omugusiningo mugusini omuntu omoremu bande ngoigu muri bagotebana tuntori wakeru matitiri lakini egera matitiri akobwa koru moinari rabako bagotama ekero twa sokoro ya itore koru konsongo nere ise mugusi iga igete gari pungoma asitokoro teke gusi gesero no erange na Mount Elgon ari no ise mugusi nangina mugusi okoro kimanyi osekemanyi nero liore mokoroka kemanyi mogosoro igarenge kemanyi mogonsongo bona abantu bagekerero bansira gotebana kemanyi mogosoro garenge kemanyi mogonsongo kimanyi nyakomogendi ekero baigete Mount Elgon egetunu keri kia Elgon igokare
abange bandigirete nabo bakumbwatesia kare kiari kurukwa egetunu kia Masaba origereri chimabu chiri chia geography abasomi bari abatangani bitabu bitangani Mount Elgon ekurukwa Mount Masaba erieta riekeusi lakini abasomi bakaenda kugechenji bakaruka Mount Elgon omogusi akakira kiri egetunu keria ntobwenete togende kechenji ugeri rukweri ria likoro ku Mount Masaba bone kero sokoro yaita akwirete gari Masaba ukuru ku Nsongo na haringi na mugusi n'abamura bamwabo batatu oyore Motende Musoba na Muragori batirimbugete gocha bakatokenyora renda abandi bagatigarira njera abandi bakaenda busyo omugusi akenyora gase tore gusi na hende gento gyoko kingiri neki omugusi asatorerete atangani mangansega sasuli ya monari no ere iga location ye kale no ekoro kweyo Kitutu Central gose Central Kitutu no mugusi atorete utarachaga tiendara kona sanda ko irani mega sinini aiga Bungoma na bera nyarekana neke manu mugusi no wali because obaskori aba bukusu ekere bago kwana erugeri abo ngumatiere gotera neke gusi ando manya ababukusu abana barange gari Mount Elgon igari because ya no Bungoma igenjira yendenga nenda kenga mugusi na tigetegesa kugende gari kero mugusi akung'anya tari kung'anya na kero muntu na bari gutiga babiri batatu bacha bamerwa nonye mbogerekera achite gabwo omochumbe narokoro kwa Ochanda gari Siaya ngoigore Ochanda eri neriarari mbere no mugusi ose kogenda asakoro kunyadorera guchimata abogere na bokorana amarieta yago bagokwanaga tari akomachi Ochanda no mugusi kai amarieta mange nonye ngusiga ndubwate nonye no Otieno omojumbe obete ga Kitutu Masaba naro ku Agostine momanyi Otieno mbaro amarieta twabogoreti gocha na intuntu atige tabandoro Nyamasari ne erieta ria gusi Nyamira se mwakajara mogi atindekire bora ntwe tubwate county ekoro ku Nyamira erieta eria karo tokorukorwari na ritwatigete gocha tokabusura so ose kubwati kogenda koira na maega reverse abo goika Mount Elgon ejo yakarukira Mount Masaba na ende toruane erieta riaito rikoro kwa identity oikeke manyereri gito keirane tago nyakobo abono buna inu mokoro yani moko semia bagusi baito ensengima ntonyore rintenyirinde ntonyora mamurande atoruhanira marieta ari amakurairane wano twarure gari twatire barure koro Bungoma baturumbukire koro getunu kia Masaba bachire bono bakamanga serangwa kibono baikira manga esabari nentambe na ende tari bari kogenda ritukerimo kugenda kwenda echine amiaka gite bakogenda keramangana asarikire bamanya kogenda bagenda omugusita ari kogenda amenye gosatora asa moigo bosaigo oikare kurigereria emote buna omusabaku noro no amete omotegete noro no amete omanyago kurabeka enyomba yae so na bakonyagocha bachite kurwari bagatirimboka bagaikabogere bakanyora neroro chi nkorombe chichiroro chikorete sosera oborwire bwe chinkoromba maete nkoromba abande mbale batamaete nkoromba ninki enkoromba mosquito